Манаха Джелертен Тейбет, Кадагастарга, Кимочона, Илья Тахболар, Ден, Ити Юскир, Бастатан Туран Сасана, Лехетер, Кометерах Болалар, Джона Урута, Сок, Джагастар, Кинер, Характерн Далигар, Туталар, Леспитерн Бартан Нагалан Берелдар, Дорубиелерн, Кетиллер, Джелерн, Хомиеллар. Олкурдук жокускай гасасаны үлхеттер хетті хүсүрбекке адырыска кәресіл жан күхімнел ақты көріқтері. Онтан атын күммат араңа қайда жаханары дедаққа жәкенлерге илейлерін ұтары унар амарақ майгыла жон әме ағай асоқтар. Бұ волонтердар болалар. Үте сана қамсағана түрікі да бары әрәрі білігін қас қамсаныылыра тоқтағарда тұхалақ болла. Ол әрәрі волонтердар вирус тарғаматын ден сәраққа жиға келбәттер. Кірдағыстар үләспіттерін 1 метрі тәйтчі уран кебеллер. Вот у нас коллега Павел Никифоров. Творог килограмм или полкилограмма? Белинги кемга волонтердар алтон саастыртын үйе оны кыммат келері барары ырғатар жоңы улыхан тухалақтыр. Тюлипеннің тұттулар малға аска МК Томко сақасылан, оны мағағынтан атылыған әтелдебіт адырысқы тірерден берелдер. Ол енеттен ағам саастақи ағыз 102-134-11-1 келім нөмергер еқтәк, онына автоинформатор ұйырын қоту істен қайын нөмері баттырын бейті талар. Сразу коротын районын бартынетер улуғын. Оны биеха лично кабинет потыгар заявкалары калар. Холобур хорох тухтар багар албун болуқтыр несе болгин эбихетнете гараши линия ариендер тухталы биселлер он этеллер. Бехегі устар бәл оқпыт волонтердар гітті жүрелігін сакахат олар уста. Бастан ұта лоқтоқ бұрудуқ семағы ғынығыр сылжан суарат, үйт, ежеге етласты бұд. Ол кәнді жәбиен сиғал орыр Миладора Атаковаға тейді бет, кені мақталы ола атта. Значит, местные продукты, которые вы просили. Продукты заказатым. Барточугай, багыбалары, анагагрига мякаляри. Эти уехат элдебит нюмерге беленгі тұрғынан әриен тиячел бәті уачарат ухаата. Республикаға балтыраты хынчы волонтеру лете көсті оргуен лорыр. Аңарда скулын тұтар 18 күн өттен волонтердар штабтыры тәрелігіттен 10 күн егер 600 сакас келді. Улустага хорохидага заявка гаях кирер олгана маран бу волонтердар булана бүгүн маска тигитнен мен алар баттар маска тигитнен жанга хегати дитнен ме жарактан алар. Волонтер болар жанақсаны республикаға күнақсын әлбей тұрар. Оңағы ғыттан бейхонығыр дері саастақ дұрубиетін тұрғы әтенге амарақ саналақ, көмелігір бағалақ, қая бағырар кеге добро ұру, әбетер оныыф, ұру ден сайқы кейден бәлетенен нады. Да, конечно, можно заказать. Вам доставочку куда? Онтын туяры Белолюбская ресторан лэхэті. Коронавирус кәдеғаттан жон народ ағы кейдбәт болла дейр. Ол онығыр түліпеуіннен әриен әбетір интернет әйгетігір бар приложенен үңі ағы сақастағын әлбәбіт. Оны адрысқа дейрі тіриерді біліңгі күтталы суақ кәмге әмет ұспар дебіл, асу қолылар сумкады дезинфекцияланан санитарынай норма тұтығылар. Доктор курьердер иди вараш сумкалара. Ол сумканы дезинфекция ламбарамын, егер буманник то угавын пакеты, угамбарамын уже дальше курьердер иделлер. Бияха заказ кирер, харазу кендерге эриен атевит. Очауна бияха 5-10 минуты егер манна уже бар болалар кенелер. Сакаха волонтердер болбакка курьердер денер улехеттер жоккускайга қайат албыт кейек алжалдер. Улехеттер бару куттола суғ болу бравлатын тутуаренеттен хаянда маскы кетен, жон надалақ малын ағын адрысқа қалалар. Итиенні ғылғы тиен баран малларын анта ғығыр ураллар. Сакаха ұңырбут кейекар еллер. Алло, здравствуйте, ваш заказ доставлен. Манеха бәйбейіне тарисы бат чугахаба тұхыттан сулуспы лэхеттері 3 метрі тәйен береллер. Бұ тіриерді үлетін төлібірін барытын продукцияны ұңыр отчы тәрілті сүгер, оның сақастыр кейіні әбі Роскуаққа тәппәт. Мы начали работать по протоколу, мы оформили приказ, и сейчас все курьеры работают по дистанционной доставке, бесконтактной именно. В день у нас примерно 120 заказов плюс-минус. Кейік-кейіға чугахаба қыратылығыда бұ бүгінгі күнерді білі, онына анығы интернет көмегі кәлі. Самый основной задача это именно удаленной, бесконтактной төлебір болар. Республика үрдінен бүгін күнгі ағы, малы, бордуқтаны, ер ұны, қағайсыбаны табары тірердінен 500-тен тақсы тәрілті жарығырар. Кенелерген аң предпринимательства аты әрген оны туризм министерсі біті көрдір бүт үлебіт сүнінен тұспа бұрабылың орын сүбе берер. Павел Никифоров, Григорий Николаев, Саха телевидениеті.